Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 21 Desanm. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lazans Fitch Rating in redwir grad Sesel konsernan sitiasyon deviz etranzer a lonterm sorti B pozitiv pour vin B. Lenvestiser i servi sa bann grad konman en gid konsernan ki lenvestisman ki pou ganny difikilte repeye e kan ki anfendkont i reganny son larzan avek profi. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Naadir Hassan, i dir zot ti pe ekspekte sa i arive akoz bann lefe pandemi COVID-19. Avek nou nivo debt to GDP ki'n ogmante, e sa in ogmante akoz nou budget deficit osi ki'n ogmante akoz reveni in redwir, me depans in ogmante. E dan sa rapor osi i mansyonnen pour dir ki bann depans pour siport lekonomi, FA4JR e bann lezot mezir in ganny met an plas lo kote fiskal, sa in ede pour widen sa deficit e in fer nou det monte. Me osi sa downgrade i an Me, lekspektasyon se ki sekter tourizm ti pou'n konmans recover by lafen lannen. Me selman parey nou war, sa pa ankor arive avek sa pandemik ki ankor pe kontinyen. Me kekfwa mon koz en pti gin lo kote the stable outlook ki mean, se pour le moman i annan serten pozitiv ki se nou annan en vaksen e ki'n konmans roll out e i annan sa pozitiv ki si i annan en vaksen, tourizm i kapab rekonmanse. E sa i a fer nou sekter tourizm recover. Me osi sa i depandan lo en kantite fakter osi. E i baze si nou kapab anmenn nou det lonterm dan en fason ki soutenab. E pour nou fer sa, se nou bezwen manage nou bidze. E dan lepase mon'n koz en kantite lo fer sir ki nou bidze i revin dan en fason soutenab. E dan sa lanvironnman ki nou ladan, ki reveni ankor ase ba, sa i vedir ki nou bezwen kontrol nou depans. E lo son kote, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir sa devlopman i ranforsi mesaz ki gouvernman pa kapab kontinyen depans plis ki i gannyen. E sa mesaz i osi al pour manm piblik. I montre pour dir abilite pei dan lefitir pou bezwen plis resours pour pey sa bann det over time. So, sanmenm sa ki Labank Santral in vin eksplik piblik akoz nou bezwen minimiz nou konsomasyon. Akoz sa i redwir sa presyon lo gouvernman pour li met plis resours dan lekonomi. So, mesaz ki sa downgrade i dir nou, se ki nou bezwen disiplinen avek nou resours finansyel. So, ler ou annan resours finansyel ki limite, ou pa kapab depans an plis ki ou annan. So, antre dan 2021, i pou kritik pour gouvernman, e nou tou, pa zis gouvernman, me petet i met en pe presyon lo gouvernman pour li reget resours ki annan e kwa ki kapab depanse. E mon krwar gouvernman in konmans fer sa pa pour eksplike atraver Minister Finans pour dir i annan resours limite e mon bezwen regarde ki bann konponan enportan ki mon pou kapab depans lo la. E sa konsiltasyon ki'n konmanse semenn pase lo FA4JR i en konmansman ki gouvernman pe konmans endike pour dir i bezwen redwir en pe son depans akoz son abilite pour li prete i pe redwir e i pa pou soutenab pour pei kontinyelman pret larzan pour li fer bann depans pei. Akoz parey nou tou nou konnen, nou dan lakour nou annan en larzan ki antre e nou bezwen depans dapre sa larzan. So, pei globalman i pa kapab depans an plis ki i gannyen. So, sa mesaz ki pe vin pour piblik pour dir, annou kontinyelman ekout bann mesaz ki bann lotorite pou met devan nou, pour nou kapab ganny konpran, pour dir ler gouvernman pou vin eksplik serten keksoz, sirtou la ler i pou vin avek son bidze, pour dir la, la kantite ki mon kapab depanse, akoz mon pa kapab pret plis larzan dan sa letan kot keksoz i difisil. E nou pou sey aprezan, sey retourn lo Lans Glasi pour zwenn Marietta ek nou lekip ki laba pour anmenn nou sa levennman kot de planet pe pas sitan pros avek kanmarad ki zot paret parey en gro zetwal briyan. Parey nou'n dir pli boner, en kantite dimoun i lo Lans Glasi pour sey temwanny pour zot menm sa levennman istorik. Marietta. Pa debout tro lwen. Ebyen wi, ozordi le 21 Desanm, i en zournen spesyal pour bann antouzyas astronomi, parey mwan menm mwan, mon en antouzyas astronomi. E sa i akoz Jupiter avek Saturn, e ozordi pe pas vreman pros avek kanmarad, e pour regard dan lesyel pour vwar li parey en zetwal, en sel zetwal ki vreman briye ozordi swar. E sa levennman, en levennman koumsa, i ti ariv an 1623, mean ki apepre 400 an pase. E parey zot pe vwar lo zimaz ki nou pe gannyen lo SBC, me se selman sa zimaz teleskop i pa sitan kler. I annan en lot teleskop isi ki nou pa'n kapab konekte li avek nou sistenm, me selman li ou vwar li vreman kler, ou vwar Jupiter, ou vwar detrwa lalin Jupiter otour li, e osi ou vwar Saturn, ou vwar son bann ring otour Saturn. E avek mwan, i en antouzyas astronomi osi, sa i Graham Govinden, ki pou eksplik nou en pti pe kwa ki pe pase e akoz ki sa levennman i enn ki spesyal. Ok, ale, bonswar. So, ki pe arive se ki nou pe war, parey ou'n dir, sa conjunction sa de planet, Jupiter ek Saturn. E ki arive se ki Jupiter li orbit tou le 12 an otour Later, otour Soley, e Saturn li fer sa tou le 30 an. Me selman tou le 20 an, zot zwenn ek kanmarad dan zot alignment. So zot pe bouz koumsa e tanzantan zot i ariv pre kanmarad. Me selman, kanmenm sa i ariv tou le 20 an, i pa ariv telman pre parey nou pe war la konmela. Dernyen fwa ti 1623, parey ou pe dir, selman i ti ariv telman pre ek Soley ki bokou dimoun pa'n ganny sans obzerv li. E avan sa, apepre dan bann lannen 1200, dernyen fwa ki ti ariv as good ki nou pe war la. Me selman personn pa'n kapab obzerv li parey nou, nou pe gete, akoz ti napa lenvansyon teleskop. So, premye fwa dan listwar ki nou kapab war en keksoz ki vreman rar anmenmtan. So, i en levennman vreman spesyal. The next time ki nou kapab obzerv li ankor, i pou 2080, me selman i pa pou as close parey nou pe gete. So okenn dimoun i kapab al deor right now, akoz i pres pou set, kekfwa nou ganny nou apepre en 20 minit koumsa 30 minit, maybe. Ale la konmela menm, e get kot soley in kouse dan southwest, e zot kapab obzerve. Si ou annan en binok oubyen en pti teleskop, sey fine tune li, sey gete si ou kapab separ sa de pwen, e ou a war en pe plis detay. Me selman sa i pou dan lesyel pour mwa Desanm antye sa, non? Pour dimoun ki anvi obzerv li. Wi. Me selman i pa pou sitan pros parey ozordi. I pa pou sitan pros. Ki spesyal ozordi, se ki pour premye fwa dan teleskop nou kapab war tou le de planet anmenmtan. Plizyer fwa nou kapab obzerv Jupiter by itself, Saturn by itself, war tou detay. Me sa premye fwa nou war tou le de ansanm, the same field of view. Mersi bokou, Msye Govinden. E osi avek mwan, nou annan de dimoun ki'n vini pour vin regarde zot osi, zot a donn mwan zot reaksyon, se Sylvia Tim e Guillaume Albert. Ok. Bonswar. Bonswar. Wi, annefe, mon'n ganny trennen avek en zanmi pour vin gete. Mon pa en fanatik astronomi, me selman i enteresan pour vwar. I en levennman ki parey ou'n dir, i enn in a lifetime. It was very humbling pour mwan kapab vwar de planet ansanm. Of course, Jupiter avek son bann moons, e Saturn son ring osi. Petet ankor dan 800 an, mon prezimen ki dimoun pou war sa ankor. So, mon pa konnen, Msye Albert, ki mannyer ou santi ou? Sylvie, parey labitid, in dir tou sa ki fodre dir, me non, i ti enteresan. Mon bann zanmi ki'n konn mwan osi, parey nou dir, en levennman ki inik, ki arive en fwa, mon krwar, tou le 800 an. Mon krwar kot nou ete ek lekwater, nou pa war li alinyen mannyer i ti sipoze, but i ti vreman enteresan. E mon vreman apresye ki bann dimoun, bann endepandan in vini, bann Bann dimoun in anmenn zot teleskop, in fer li en levennman ki en bon pe dimoun ti enterese isi Beau Vallon in vin gete. So non, i en leksperyans vreman nou apresye, and it's nice to share the feeling ki nou pe gannyen. E vreman, wi, nou humble pour war ki sa bann kalite laktivite kosmik i arive si rarman, e ki nou ganny en pti glimpse of it. It's humbling. It's humbling dan sa gran liniver kot nou ete. It's humbling to be part of something like that. Petet en keksoz nou ti ava ankouraze, se ankouraz plis zanfan pour ganny en sans, en loportinite pour vwar bann tel levennman koumsa. Ankouraz zanfan Seselwa pour enterese dan astronomi. I en size enteresan, mon krwar. OK. Mersi bokou. Mersi. E wi, Marie-France, mon pou retourn dan studio ek ou. E parey Msye Govinden in dir, pour bann dimoun ki ankor anvi vwar li, avan ki i kouse, zot kapab get ver was e zot ava war Jupiter avek Saturn. Mersi. E zis pour atir latansyon ki sa bann zimaz ki nou fek vwar, i en kolaborasyon cameraman SBC e osi zimaz lakonpannyen Toolbox, e osi, byensir, nou de antouzyas astronomi, Msye Plaus e osi Msye Govinden. E parey Marietta in dir, sa levennman i vo lapenn vwar, e i ekspekte repet ankor dan sitan kler dan ankor plis ki 5500 an. E parey Marietta in dir nou, pa mank sa sans, ou ki dan lakour, si ou annan en binok, petet sey sot deor, ou a regarde pour ou menm. E osi annan krwayans ki sa zetwal ki nou war, i sa enn ki ti arive plis ki 2000 an pase, kot bann berze ti krwar ki sa i zetwal ki ti diriz ver Zezi dan letab. Biro Prezidan in anons kreasyon en komite ki responsab pour revwar non bann semen Victoria ki lye avek koudeta 1977. Sa komite pou annan responsabilite propoz nouvo non pour ranplas bann ki devret sanze. I pou osi angaze dan travay pour propoz non pour nouvo semen e osi pour bann housing estate. Sa komite i pou fer rekomandasyon avek Prezidan pour konsiderasyon Konsey Minis. Bann manm sa komite i Chairman Mer Lavil Victoria, David Andre, Vice Chairman Ziz Bernardin Renaud, lezot manm i Bernard Georges, Dokter Odile de Comarmond, Beryl Ondiek, Julie Lau e osi Tony Mathiot. Sesel in ganny pri Greening the Island Award atraver bann proze ki bann lekol pe fer pour enstal bann pano soler lo zot batiman. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi in dir ki sa konpetisyon i fer toulezan pour bann pti leta zil e proze pano soler ki Sesel in partisip avek i kapab ganny adapte. Lekol Anse Etoile i enn bann lekol ki'n partisip dan proze pour met pano soler lo zot batiman. E sa lekol i kapab prodwi ziska 4 kilowatt elektrisite. I osi annan lekol La Digue, lekol segonder e le de lekol primer Praslin e lekol Bel Eau ki pe partisip dan sa bann proze. Se sa bann proze ki'n fer Sesel atraver Komisyon Lenerzi ranport pri Greening the Islands Award. Greening the Islands i baze Itali, i organiz en konpetisyon pour tou leta zil tou le lannen dan plizyer kategori, enkli lenerzi. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi, Tony Imaduwa, in dir ki sa bann proze pano soler lo bann lekol ki Sesel in partisip avek, i osi kapab ganny adapte dan lezot pti leta zil. Epi ankouraz lezot lekol pour osi enplimant sa bann proze. Kwa ki nou pe fer, se travay avek lekol pour fer zot take en pe plis leadership lo la, en pe plis responsabilite lo la. E en bon legzanp se lekol Anse Etoile, ki'n pran li dan son linisyativ e zot in partner avek nou, ek lezot partners pour fasilite, de fason pour kapab ganny en pe finansman. E through CSR, avek bann partner parey NCB, lakonpannyen prive, e zot in nobou kapab set up zot prop sistenm PV. E osi la prezan Anse Royale pe montre menm lentere. E sa ki nou le, ki lekol i take the, e apre demen, si ou mazin avek sa direksyon ki ledikasyon pe ale, ki pour fer lekol vin otonom, mon krwar i bon. Akoz then, whatever they save can go back to the school. Currently, kwa ki zot save, i go back to the main kont of Minister Ledikasyon. I pa vedir ki direkteman zot gannyen. Endirekteman, kekfwa zot benefisye, me selman zot pa pe war li direkteman. Direktris lekol Anse Etoile, Jacqueline Celestine, in dir ki ansenyan e etidyan in byen ganny sansibilize lo sa proze e sa in anmenn benefis pour lekol an zeneral e dan laprantisaz. Si nou regard lo kote nou bil elektrisite, mon kapab dir ki nou annan en amelyorasyon depi ler nou'n komanse. Apre, o nivo laklas osi, dan bann size, sirtou science avek social studies, dan curriculum, i fer sorti kot i koz en pti pe lo sours lenerzi. Alor, bann zanfan in ganny bokou bann lide lo ki fason ki, apard ki elektrisite ki zot pe servi, ki zot war zot depan bokou lo la dan lakour, me ki bann lezot sours lenerzi osi ki nou annan, sirtou letan nou pe koz lo lenerzi natirel. Letan zot sorti an deor lekol osi, zot ganny sans vwar pour zot menm. Zot vwar pour dir, be, nou pe koz lo solar panel. Me letan zot regard anler, zot vwar, be la i la solar panel ki nou mis pe koz lo la. Msye Madhooa in osi dir ki proze pano soler an zeneral dan pei pe ganny byen enplimante malgre resours ki limite e defi ki Komisyon Lenerzi i fer fas avek. Enn bann operater bar in dir ki lefe ki lotorite license in fer sorti en notis pour ranforsi regilasyon an se ki konsern bar, sa pou afekte zot biznes e sirtou la pandan sezon festivite. Lotorite license ti fer sorti en notis pour rapel bann operater bar ki zot napa drwa zwe lanmizik for e zot napa drwa annan band ki pe zwe. Dapre sa notis, zot selman kapab zwe bann lanmizik dousman. Mwan, mon krwar i purely malicious pour zot fer sorti zis en semenn avan festive season. Sa regilasyon i la depi lontan, Boardwalk i dan loperasyon i annan 10 an. 10 an mon annan live entertainment, mon annan DJ, e mon pa war li in afekte personn an zeneral. Plito in anmenn plis reveni pour pei. Nou'n anploy plis dimoun, vi ki nou'n bezwen plis travayer. E fransman, si zot stand strong avek sa notis, nou pou bezwen redwir nou loperasyon an antye, kot nou pou bezwen fer en pe travayer arete. Nou pran en bon pe marmay part-time over the weekend pour zot fer sa bann extra, e nou pou bezwen fer arete tousala, e nou a fer minwi ek en soft music parey zot le nou fer, e pour mwan, mon pa war en dimoun pe asiz dan en bar ek en soft music. Nou santi pour dir i en keksoz public health ki zot pe fer sa, akoz zot realize pour dir lanmizik ki pe anmenn dimoun ansanm. Be si zot in donn nou son guidelines e nou pe swiv son guidelines, kot tou dimoun i asize, napa danse, sa lanmizik i pirman en entertainment. I entertainment pour touris ki pe vin Sesel, i entertainment pour Seselwa as well, ki ti pe look forward pour en keksoz over the festive season. La ki mon pe war, mizisyen pe perform lo lans dan en private beach party ki napa okenn guidelines laba, napa registration of names, napa tanperatir ki pe ganny tyeke. At least if anything happen, we are covered. Public health i kapab vin la, nou annan en lalis kot non tou dimoun i ganny rekorde. Bann ki pa pe respekte guidelines, SLA i merit deal avek sak bar endividyelman, i pa kapab fer li across the board. Fransman, sa notis i pa'n vin kot mwan personally, i en notis ki mon'n war pe ganny sirkile, e mon'n pran li akoz mon konnen nou en bar, e vre nou loperasyon nou pa sipoze pe fer live entertainment ek lanmizik. Be nou war live entertainment ek lanmizik i en keksoz ki anmenn plis reveni pour nou e pour pei as well. Touzour dan domenn festivite ki pe aprose, lavil ti plen avek bokou dimoun ki pe kontinyen fer zot bann dernyen komisyon pour lafet Nwel ek Lannen. La ki lemonn pe pas atraver en sitiasyon saniter irzan avek prezans pandemi COVID-19, i paret ki sa fwa si bann konsomater pou napa gran swa lo kado e komodite ki zot pou kapab aste pour sa lokazyon. An plis, i annan Labank Santral ki pe osi ankouraz piblik pour koup lo depans. Nou lekip ti pas anvil ver 11 er bomaten pour vwar en pti pe latmosfer shopping. Bokou mouvman dan lavil bomaten, kot i paret ki lamazorite dimoun ti'n desann pour aste kado Nwel, osi byen ki bann komodite esansyel e menm spesyal pour asezonn sa lafet Nwel. Konpare avek lezot lannen, aparaman sa fwa si napa bokou varyete zozo ek lezot komodite popiler pour Nwel. Sa byensir akoz sitiasyon COVID-19 ki annan lenpak lo lekonomi pei e byensir lo bidze bann endividi. Toudmenm, serten ki ti pe gete ki mannyer pour fer bann bout zwenn pour retourn ek en pti keksoz dan lakour, sirtou pour fer kontan bann zanfan. La sa semenn la mon war konmsi en bon pti pe dimoun pe desann pe fer zot shopping, me selman konsernan shopping osi, bezwen marsandiz akoz i annan enn de landrwa kot ou ale, bann keksoz i ase bon marse, ase rezonnab, me selman i annan landrwa osi kot ou ale, keksoz i en pti pe pli ser, me selman nou kapab balanse, ou kapab zwe zwe avek ou larzan. Lazournen i kourt, travay i bokou, enn ler tro bokou. Nou kot konn zot priyorite e konnen kwa ki zot aste. E mon swet tou dimoun en zwaye Nwel ek en bonn ane. Mannyer ou war lanbyans pe ale? Mwan, pour mwan, lanbyans Nwel pour sa lannen, mon pa war li ziska prezan i mal. Akoz nou bezwen konpran ki nou letan in fini arive. La nou dan bann letan fini, COVID i en gro problenm. Mannyer ou war lavant li menm li pe ale? Lavant mon pa war li mal. Mon war dimoun laplipar i pase i gete, mon war bann pti marmay i annan pe gete ler i war zouzou. I pa kapab, manman napa pour aste pour donnen, i en gro problenm. OK. Enn de marsan in fer remarke ki menm si ti annan en kantite dimoun dan lavil, i pa neseserman ki zot ti pe aste. Pour sa lannen, lanbyans Nwel mon war li en pe fay. Pa parey sa bann lezot Nwel ki nou'n konnen oparavan. Be ki mannyer ou pe war lavant bann CD, parey bann keksoz Nwel? CD Nwel in tonm en bon pe. Tonm en bon pe. Mon pa konnen si akoz sa pri lavi. Selman CD Nwel i still reste menm pri, 125. Studio i ser. Tou keksoz i monte, be selman CD tou kou i reste son pri. Mon krwar dimoun zot kapab afford en CD 125 roupi. Akoz Nwel i spesyal pour zanfan. Lannen i pour nou. Nwel pe al parey partou, so mwan mon pe gete Lapos, dernyen Lapos pe met bann keksoz deor pour vann, apre nou dan sa Christmas spirit, pa parey lezot landrwa. So mon ti a kontan si parey partou nou osi nou met nou lekor dan sa Christmas spirit pour donn nou lanmen selebre, akoz nou konnen moman festivite ki tou dimoun i kontan, espesyalman bann marmay. Konpran? So ler ou pe gete laplipar dimoun pe les sa pandemic corona fatig zot konmsi zot lespri ou a krwar i lwen, ou a krwar zot per. So mwan mon pe zis ankouraz tou dimoun pour have a Merry Christmas avek en Happy New Year. Lavant pour li menm, mon kapab dir, lavant pe al ase normal. Selman parey lot apremidi, letan dimoun i vini, konmsi vin en pe plis dimoun, parey la dimoun pe travay. La kekfwa dan ekspekte apremidi dimoun i a vini normal. Radio Sesel e Paradise FM ki ti'n stasyon laba Canyon Hall, ti pe osi azout en pe lanbyans Nwel dan lavil Victoria ozordi. Roadshow i en tradisyon pour radyo an zeneral. Tou le lannen nou fer en roadshow. Lannen pase nou ti fer en roadshow en pti pe pli komersyalize, kot nou ti pas en pti pe dan bann landrwa parey Providence, hypermarket, anvil. Nou ti pe get en pti pe lo sa kote biznes, komersyalizasyon, ki mannyer ti ete. Sa lannen, an vi COVID-19, nou deside fer li avek en diferans, anmenn bann mesaz prevansyon, en pti pe lo sa nivo sosyal, e osi anmenn en pti pe lespwar atraver bann antretyen e bann lanmizik ki nou pe zwe dan sa roadshow ozordi. Menm si lanpler selebrasyon Nwel i kapab diferan sa lannen, esperon ki lespri e valer Nwel i renye parmi lapopilasyon. Plis zanfan pe konmela reste kot bann fwaye. Minis responsab pour zafer sosyal i dir sa i en keksoz ki'n apersevwar e ki i krwar plis travay i devret ganny fer pour rezoud problenm labi e neglizans dan bann lakour ki lakoz prensipal sa bann problenm zanfan pour al reste dan fwaye. Minis Patricia Francourt ti pe koz swivan en vizit ki'n fer kot fwaye de Nazareth Anse Etoile ansanm avek First Lady Linda Ramkalawan. Fwaye de Nazareth Anse Etoile i en fwaye kot 15 garson aze ant 4 a 15 an i reste. Se en lekip 10 dimoun ki konpri trwa leser ki pe okip bann zanfan dan sa fwaye. Apremidi, Minis responsab pour zafer sosyal Patricia Francourt ansanm avek First Lady Linda Ramkalawan ti vizit sa fwaye pour vwar bann fasilite an plas e pour donn en sipor moral e lankourazman bann zanfan e travayer kot sa fasilite. Bann zanfan ki ganny plase kot sa fwaye in ganny fer par Lazans Zafer Sosyal. Dan Sesel nou war pour dir bann fwaye pli ale, i annan logmantasyon avek zanfan. Me par kont, mon krwar servis sosyal i fer son mye pour gade ki mannyer bann zanfan i kapab ganny plase, either back home, si i conducive, oubyen avek kekfwa bann foster parents. Me selman, ki montre nou, Kekfwa bann ka ki pe arive dan Sesel is on the increase, akoz toulezour nou koze, nou pe dir ki bann need zanfan. Bann need zanfan, i annan ki nou pou vwar dan fwaye, petet zot paran is not in the picture, i enn. Bann need zanfan i osi kekfwa i annan labi kot zot pe reste, oubyen sa lanvironnman is not conducive. Nou war i annan increase. Alor i fer mwan mazinen, eski konman en sosyete nou pe fer the very best that we can pour nou safeguard nou zanfan e fer sir pour dir nou bann zanfan, zot bann needs i ganny byen ranmase. So si nou pe war i annan increase dan fwaye, savedir i annan keksoz bokou pli byen ki nou kapab fer. Pour First Lady Linda Ramkalawan, sa i fer premye fwa ki fer en vizit kot sa fwaye. I dir byen satisfe avek sa travay dir ki pe ganny fer pour bann zanfan ki reste la, me toudmenm i panse ki bann zanfan i devret pe reste avek zot fanmir. E bann zanfan, zot, kelkefwa, zot osi, zot i kwi manze avek nou. Parski tou le dimans, nou napa anplwaye ki vini. Donk, nou menm, sak sister, sakenn son tour pour fer lakwizin avek bann zanfan. I sagrin mwan ler mon war sa kantite zanfan, bann zoli, zoli zanfan ki pe viv san zot paran ozordi. Mon ti a voudre ki sosyete li menm nou pran en pti pe plis responsabilite. Si nou deside anmenn en zanfan o monn, ki nou pran sa responsabilite pour nou elve zot. I very sad ki nou dan sa sitiasyon e mon krwar i annan en kantite travay pour diferan lorganizasyon fer pour ki ede pour redwir sa bann ka parey kot ou fer en zanfan epi la lasosyete ki bezwen pran responsabilite pour sa zanfan. Donk, i pa en louvraz en sel personn, me dan diferan fason mon krwar nou kapab travay pour amelyor sa sitiasyon. Sa 15 zanfan ki reste kot sa fwaye, zot separe an de group. Zanfan aze ant 4 a 8 an e 9 a 15 an. E zot ganny bokou loportinite pour epanwir. Ser Janine ki responsab sa fwaye, i dir pandan sa letan Nwel, i ti a kontan ki bann zanfan i ganny plis kontak avek zot paran. Ils ont accès lo bann sport, e i al kanou, i foutbol, epi i annan ki fer de extra klas dan Alliance Française. Donk, ils ont accès à tout. Et ils ont beaucoup de chance ici dans le foyer pour apprendre deux, trois quelque chose qui en dehors. Pour vizite fanmir, se en pe rar parski si zot in kit zot fanmir, se avek en ka spesyal. Donk, i annan ki ale, i annan ki pa ale, i reste la menm se nou dan fwaye. Sa lannen, aktivite Fashion Week in fer lo en lanpler avek mwens partisipan an vi pandemi COVID-19. Sa aktivite ki ti ekspekte fer ant Zen a Zilyet, i ti ganny anvoye an vi sa pandemi e sa aktivite in fer yer swar. I annan senk stilis ki'n partisip dan sa aktivite pour montre zot kreativite e sa i enkli en stilis Nizeryen ki pa dan pei, me ki bann mannken in toudmenm parade dan son bann lenz. Sa i mwens stilis ki ti'n ekspekte annan si ti napa sa pandemi. Msye Karola in lans lapel pour tou minister konsernen valoriz e promouvwar plis lar ek kreativite Sesel, ki'n dir i ava kapab vin en sours reveni pour pei. Nou bezwen konmans byen zenn, montre nou bann zenes pour valoriz bann travay artistik e pour zot antre ladan. I annan en lavi ladan, en dimoun i kapab fer son lavi ladan. Me nou bezwen annan bann lenstitisyon byen formen, nou bezwen annan bann kad byen formen. I annan en problenm Sesel, nou, letan en dimoun i konmans en keksoz, nou toultan war sa dimoun pe vin fer konpetisyon avek nou. Sa bann kalite mindset nou bezwen tire dan nou latet. Mwan, letan mon war en nouvo modeling agency i aparet, mon dir, ah, en dimoun in pran en fardo, in tire lo mwan, at least en pe mannken i al laba, mon kapab travay avek en lot pe. So, nou tou, nou fer, nou al dan sa direksyon. Ler mon war en lot designer i penetre lo lasenn, mon dir, ah, sa en bon zafer ankor, nou kapab ganny li pour partisip dan Seychelles Fashion Week pour nou bouze. E sa aktivite Fashion Week pou pas an antye lo SBC 1 le 28 Desanm apartir 9 er diswar. Dan nouvel spor, de nouvo rekord in bilan sanpyona nasyonal ouver konpetisyon naze kot meyer nazer in al pour meyer atlet fanm lannen pase, Felicity Passon. E pour sa katriyenm lazournen, ti annan ankor en lot meday lor pour Passon dan 50 met naz lib. Dan sa payaz 50 met naz lib, Felicité Passon li ti dan katriyenm koulwar. En letan ideal pour en tel lakours, alor Passon ti annan pour esey. E se la osi kot bilten i terminen. Byensir, la i reste mwan pour dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.